Magka-abs lang ka. Sige. Last set. Go. Sige. Last set. Last set. No. Sige, na-forma na. Na-forma na ang abs. Sige, gamay na lang ko. Sige man na. Tomorrow na sad. Tomorrow na sad, ha? Uy! Ay, karon di ay. Tomorrow na sad ay. Tomorrow na sad. Karon di ay mong gusto. Ay, sige. Makakaon ra gihapon kag lami lagi kaon ta baboy ka humanan, ha? Ha? Sige, last. One more. One na jud, last. Sige. Go. Go. Sige. Go. Sige. Batahan. Napor mo na ang arms. Yes, pater. Gira kinang nai. Mana? Yay! Pumay. Rest.